Пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне ҫитермеллех. Ҫак сӑмахсене тӗпе хурса пурӑнать Шупашкарти Львовсен ҫемйи. Ҫак кунсенче вӗсем пысӑк йышпа Пӗтӗм Раҫҫейри Ҫулталӑк ҫемйи конкурсра Нумай ачаллӑ ҫемье номинацире ҫӗнтернӗ. Вунпӗрти Яша ҫуллахи канӑва килте хаваслӑ ирттерет. Кашни кун тенӗ пекех сӗтел ҫи теннисӗ вылять. Ҫак вӑййа Александр Львов тӗпренчӗкӗсене ачасене хӳтӗлемелли кун ячӗпе парнеленӗ. Юратнӑ киленӗҫ кунта пӗрре мар. Вӑхӑта савӑнӑҫлӑ ирттерме кил картинче ҫӳллӗше сикмелли аттракцион та пур. Вунтӑваттӑри Миша ун ҫинчен кайма та пӗлмест тейӗн. Каччӑсенчен ытларах вара ҫемьере хӗрсем, тӑваттӑн вӗсем. Асли Юля 22-ре. Вӑл тӑватӑ ҫула ҫитсен ун валли йӑмӑк кирлӗ тесе шухӑш ҫуралнӑ. Ҫапла Львовсемпе пӗрле Аня пурӑнма пуҫланӑ. Халь вӑл экономика факультетӗнче вӗренет. Пушӑ вӑхӑтра гитара калама юратать. Музыка хатӗрне ӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе парнеленӗ. Хӑех выляма вӗреннӗ. Я уйду, когда шум сменит тяжесть тишины. Ты молчишь, я молчу, нам не о чем говорить. И пускай сотни раз обещал со мною быть до конца. Аньӑпа Юльӑн пултарулӑх кӗтесӗ пур. Парнесемпе кубоксене шутласа пӗтерме те ҫук. Пурне те юрӑ конкурсӗсенче хутшӑнса тивӗҫнӗ вӗсем. Татьяна Львова амӑшӗ мӗн пӗчӗкрен пысӑк ҫемье пирки ӗмӗтленнӗ. Тӑватӑ ачапа та ҫырлахман мӑшӑр. Урал тӑрӑхӗнчен Дашӑпа Маша йӗкӗрешсене усрава илнӗ. Халӗ вара вӗсене пӑхса тӑранаймаҫҫӗ. Наверное, тяжело это с одним ребенком. Пӗр ача пӑхса ӳстерме йывӑр пуль тесе шутлатпӑр. Пӗтӗм вӑхӑта ӑна-кӑна паратӑн. Иккӗн пулсан пӗр-пӗринпе хутшӑнма пултараҫҫӗ, нумай ача пулсан вара йӑлтах хӑйсем тӑваҫҫӗ. Уроки учат они все вместе. Пӗрле шкултан килеҫҫӗ, пӗрле вӗренеҫҫӗ, апатланаҫҫӗ, выляҫҫӗ. Нимле шӑв-шав та ҫук, кашни пӗлет хӑйӗн ӗҫне, тивӗҫне. Кашни уява, савӑнӑҫа е ӗҫ ӑнманнине Львовсем пӗрле пайлаҫҫӗ. Ҫемье хуйхи-суйхине урама кӑлармаҫҫӗ. Пур ыйтӑва та килте сӳтсе явса татма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ пӗр-пӗрне ӑнланса килӗштерсе пурӑннин вӑрттӑнлӑхӗ пуль теҫҫӗ. Пурнӑҫра та мӗн кирли йӑлтах пур вӗсен. Хӑйсем ҫӗкленӗ пысӑк ҫурт чӑн-чӑн кил ӑшши пулса тӑнӑ. Ҫулталӑк ҫемйи конкурсра та хапӑл тусах хутшӑннӑ вӗсем. Ҫӗршыври 74 нумай ачаллӑ ҫемье шутӗнче чи лайӑххи пулса тӑнӑ. Львовсене кӗркунне Мускавра чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев.